Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri. Bugün sentâbrniñ otuzı, bazar ertesi künü. İqtisatnı 40 faizge arttırmaq ve 50 milliard dollarlıq yatırımlar celp etmek. Ukraina baş naziri Oleksiy Gonçaruk ükümet areketleri programmasınıñ tanıtılmasına ükümetniñ kelecek beş yıllığa planlarını aytıp berdi. Bunıñ ile Nazirler Kabineti tasdıqlağan soñki qanun leyhalarınen de tanıştırdı. Bulardan biri, oyun biznesi. Söz, oyun avtomatlarını soqaqlardan cıyıştırıluvı, amma mahsus yerlerde kazinolar qoyulmasına izin berilmesi aqqındadır ve kerbarnıñ qanunsız çıqarılması ve ihrac etilmesinen küreşmege yardım etecek qanun leyhası. Esas ğaye şunda ki, kerbarnıñ Ukrainadan qanunsız çıqarılmasını cinaiy vaqia kibi tanılmasında, zarar körgen topraqlarda qazıp çıqarıluvlar içün vesiqalar alınması esnasını sadeleştirmek, amma bu yapılması içün yatırımlar kerek, devlet resmiy vesiqa bermeli, bergiler ödenmeli, hadimler resmiy işke alınmalı. Bugün rus işğalcileri Donbassta tınçlıq rejimini altı kere bozdı. Ukraina Mudafaa nazirliginiñ matbuat hızmeti bildirgenine köre, üç kere Minsk añlaşmalarında yasaq etilgen mina topluları qullanıldı. İşğal etilgen Donetsk yanında Zaytsevo ve Şumı qasabalarınıñ imayecileri mina ateşi astında qaldı. Vodâne civarında ise doquz mayın atıldı. Ukraina askerleri arasında yaralanğan ya da elâk olğanlar yoq. Rusiye apishanesinde üçünci doğğan künü. Ukrain siyasiy mabüsi Volodımır Dudka 55 yaşını toldurdı. Kıyivde Mustaqillik meydanında oña qol tutmaq içün aktsiya keçirildi. Er istegen destek bildirip, mekün mektüp yaza bildi. Bir qaç kün evelsi Volodımır Dudka Aqmescit taqiqat tevqifhanesinden Moskvağa etap etildi. Anda ükümge qarşı berilgen istinaf şikâyeti baqılacaq. 2019 senesi Rusiye idaresi astındaki Aqyar mahkemesi Voldımır Dudkanı 14 yıl sert apis cezasına mahküm etti. O, 2016 senesi işğal etilgen Qırımda Federal telükesizlik hızmeti hadimleri tarafından tutıp alındı ve ukrain istihbaratınıñ buyruğınen yarımadada diversiyalarğa azırlıq körmesinen qabaatlanıldı. Rusiye başlıqları qırımtatarlardan qorqa, olarnı apiske taşlay, amma ruhtan tüşürip olamay. Bunı azat etilgen Kremlniñ siyasiy mabüsi Edem Bekirov ayttı. O, video vastasınen ile hitap etkende Rusiye apishanelerinde tutulğan qırımtatarlarğa destegini bildirdi. Qayd etti ki, er kesniñ evge qaytması içün eki qat ziyade küreşmek kerek. Vot eti rebâta, kotorıye segodnâ sidât. Mına bu apishanedeki balalar er kesge, er bir qırımtatarğa, bütün halqımızğa iç bir şeyden qorqmamaq, mahkemelerge kelmek kerek olğanını kösterdi. Atta olar oturğan kazematlarda qırımtatar halqı açıq, temiz, merametli olğanını, halqımızı qabatlamağa tırışqan anavı tecavuzcı olmamağanını, iç bir terroristik niyeti olmamağanını kösterdi. Edem Bekirov Ukraina ve Rusiye arasında olıp keçken deñişüv çerçivesinde sentâbrniñ yedisinde Ukrainağa qayttı. 58 yaşlı Edem Bekirov birinci gruppa saqatı, ayağı tızından aşağı kesip alınğan, şeker ve daa bir qaç diger hastalıqları bar. 2018 senesi dekabrniñ on ekisinde Edem Bekirov qanunsız sürette işğal etilgen Qırım kirişinde Rusiyeniñ mahsus hızmetleri tarafından tutuldı. Qırımğa o, anasını ve aqrabalarını ziyaret etmek içün yol tuta edi. O, silâ ve patlayıcı maddeler saqlamasınen qabaatlanıldı. Evelki memleket kantsleri Sebastian Kurz başlığında muasafazakâr Avstriya halq fırqası nevbetten tış parlament saylavlarında ğalebe qazandı. İlk malümatqa köre, Kurznıñ fırqasına saylayıcılarnıñ tahminen 38 fayızı qol tuttı. Ekinci yerde Avstriyanıñ Sotsial-demokratik fırqası 21 buçuq fayız, üçünci yerde Azatlıq fırqası 17%. Nevbetten tış parlament saylavlarını Kurz Avstriyada yüz bergen siyasiy qavğa sebebinden ilân etti. Mayıs ayında bir qaç yerli neşir birden 2017 senesi İspaniya kurortında çıqarılğan videonı yayınladı. Videoda o vaqıttaki Avstriya kantsleri Haynts Kristian Ştrahe bir bay rusiyeli qıznen bir şeyler muzakere etkenini körüne. Ştrahe qızğa devlet muaqaveleleri irişim bermege söz berdi. Qarşılıqlı olaraq qız oña onıñ fırqasına para bermek kerek edi. Video peyda olğan soñ Ştrahe birden istifağa ariza berdi. Kurts ise bu işke alâqası olmağanını isbatlamağa tırıştı, amma çoq bar çaq keçmeden Avstriya muhalifeti onıñ işten boşatılmasına irişti. Yunanistandaki qaçaqlar içün eñ büyük lagerde yanğın neticesinde bir kişi elâk oldı. Keçenlerde Lebo adasında Moria lagerinden eki yanğın çıqtı. Faciadan sebep kütleviy nizamsızlıqlar oldı, çünki anda yaşağan adamlar yanğın söndüricilerni uzun vaqıt devamında kelmemegenlerine Qabaatladı. Maşna tahminen 20 daqqa yolda edi. Qanun qoruyıcılarnıñ aytqanına köre, köçüciler zeytünlikte yanğın çıqarğanlar, bu lagerden tış yerde. 20 daqqadan soñ ise qaçaqlar merkezinde ateş çıqqan. Ateş söndürildi. Litvaniya, Letoniya, Estoniya ve Gürcistan Avropa Şurası Parlament Assambleyası küz sessiyasınıñ açıluvında iştirak etmey. Böyle etip, bu memleketler Ukrainağa qol tutqanlarını bildirdi. Bu aqta öz Facebook saifesinde Ukraina halq mebusı Aleksey Gonçarenko haber etti. Ukraina Parlament Assambleyasınıñ küz sessiyasında iştirak etmeycek, bu Qırım ve Donbass qısımı işğal etilmesine baqmadan, Rusiye Federatsiyasınıñ Assambleyağa keri qaytmasına nazarlıqtır. Bu aqta ukrain delegatsiyasınıñ reisi Yelizaveta Yasko bildirdi. Amma aynı zamanda Strasburgğa musafir olaraq baracaqlarını ayttı. Bu status kuluarlarda çalışmağa ve avropalı ortaqlarınen körüşmege imkân bere. Strasburgta Rusiye esirliginden azat etilgen ukrain rejissörı Oleg Sentsov davet etildi. O, insan aqları qorçalamasınıñ problemaları aqqındaki munaqaşalarda iştirak etecek. Avropa Şurasınıñ Parlament Assambleyası sessiyası oktâbrniñ dördüne qadar devam etecek. Ankarada küz yarmalığı, Türkiyeniñ paytahtında hayriye yarmalığı başlandı. Onıñ teşkilâtçıları Ankaradaki Şefiqa Gaspralı adını taşığan qadın teşebbüs gruppasınıñ azaları oldı. Maqsat, hayriye ve medeniy leyhalar içün para toplamaq. Soñki üç yılda keçirilgen ekinci yarmalıqta qırımtatar timsalâtı, kitapları, aşları ve urbaları taqdim etilgen. Bu sene dört künlik yarmalıqta musafirler arasında qırımtatar ve ukrain diasporası vekilleri bar. Qırım Derneği Umumiy Merkez Şefika Gaspralı Qadın İnisiyatifi olaraq bir kermes teşkil ettik. Bu kermesi teşkil etmekte amacımız Qırım Derneği Umumiy Merkez faaliyetlerine destek olmaq, bu faaliyetlerin daha da ziyadece, daha da çoq yapılması içün olarğa bir qaynaq sağlamaq. Qırım Türkleri Derneği tabi sadece kendi üyelerine değil de esas asıl olan Qırımdaki muhtaç, hasta ya da okumaya meyilli gençlere de yardım ve katkıda bulunduğu için ben de onlara katkıda bulunma amacıyla buraya geldim. Bu daqiqa bu soñki haberler edi, daa da tafsilâtlıca malümatnen siz UATV saytımızda tanışa bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!